Tucun Pathian thu thawi pawlkom awk ding in rak timtuah ciami cu vision, divine vision, Pathian hnen ihsin larnak thu a si ding ih, Pathian hnen larnak tinak hmuhsaknak thu a si ding. Thufim 29:18nak ah Pathian ih hmuhsaknak, divine vision, a um lo ahcun mipi cu an siat ṭheh, an vaivuan ti tla nan ti. An vaivuan timi hnak man an siat ṭheh, perished kan ti ding. Pathian ih daan a thluntu cu mi lungawi an si. Hinain version, an translation an tuahnak pakhat ahcun Pathian ih hmuhsaknak, divine vision a um lo sile mipi pawl kha an pawng rawng, they gone wild an ti. Kawl ṭong an ti, an yain sain kan ti kha cu sualnak lak an nung ṭheu a ti. Sinain Pathian daan a thluntu cu mi lungawi an si a ti. Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar thluasuahnak pek sak hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa, tuihsun ah kannih tla na fale in ko khawm ih hi hmun ah nangmah lo thangṭhat ding siseh, na hnen ihsin ziang in zirh duhmi ti ngaithla ding siseh, in hruai khawm ruangah kan lungawi. Nang kan hnenah thu in sim sal aw, Thlarau Thianghlim. Bulpak innsang le a bur kan cangvaihnak siseh, nangmah ih lamhruainak, vanlam fimnak, vanlam ihsi larnak le vanlam ih hmuhsaknak hi kan tuahmi ziangkim, kan ruahmi ziangkim, kan ṭongkam ziangkim, a bur pawlkom innsang kan cangvaihnak, community, society le kanmah bulpak nunnak khal ah sisehla, leitlun eng vekin nangmah hnenah rami nangmah ennak eng theitu si dingin Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. The divine vision kan ti ding minung la, Pathian hnen ihsin larnak a um lo si ahcun, Pathian ih hmuhsaknak milai hi kan nundan ding ziangtin a si timi Pathian hnen ihsin theihnak, theihfengnak a um lo si ahcun milai kan nunnak hi an siatral a si tiah Thufim sungah a rak simmi a si. I biaknak lamah voi tampi kan thinlung a cawkbuai ih biaknak sungah Satan in ke thlak tikah Bawi Jesuh san lai a rak sim ciami si, dungthluntu san lai a rak sim ciami kawhhran sungah buainak a suahter ti cu Satan ih hmanrua, khalam zawng kan sim le buhlem pawl, khalam zawng kan sim le meheh pawl kan ding. Cumi kha kawhhran sungah a thawk pek ihsin Antichrist thlarau kha tu ihsin a cangvai zo a si a ti. Cumi ruangah kawhhran sungah buainak, confusion a um ih, cunah cun tulai millennial generation kan ti ding ih ṭhangthar pawl tla cun kawhhran hi an khawm tikah ziangah san a nei maw? Kan nu le pa ih biaknak hi san a nei maw ti an zoh tikah minung tampi in biaknak hi san nei nawn lo tiangin an hmu. Khai confusion, kan khuaruahnak sungah buainak, kawhhran sungah cangvaihnak pawl ah ziang bik si timi fiangte thei thei lo ding khawpin hnahnawhnak ah, Satan bumnak ruangah kawhhran tampi sungah tuihsan ah tampi cun minote tampi in kawhhran khal kha an tlansangnak san si. Nu le pa pawl ih an biaknak hi san nei lo, kan nunnak ah zianghman ṭhathnemnak nei lo, a waste of time an ti minung tampi. Tahṭhimnak, duhdawtnak thu pulpit par an sim rero nain inn an thlen tikah cun inn hnen relsiatu, minang dodaltu, siatnak suahnak hmun ah a cang. Tulai mi kan dinhmun tla kan zoh sile cu, biaknak ruangah society a sungmu ril nasa tukin huat awknak, thleidan awknak, hmuhsuam awknak, ral awknak tiang u le nau sungkhat rawl a ei khawm, a duhdawmi duhdaw thei lo nawn khin dinhmun tiang khan thlennak si kan ram ah. Cumi biaknak kha ziang ruangah a si ti len, minung lam ih a suakmi sakhuanak kha Satan ih hmanrua kan ti ding khalam zawng ahcun, cumi khan kawhhran sungah a lut tikah kan thluak, kan khuaruahnak a buai thluhmi a si. Pathian hnen ih larnak, divine vision, Pathian ih Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak taktak si loin, cumi ruangah tui dinhmun minung tampi kan thlennak si. Cunah kawhhran voikhat cuih tawk an, Indianapolis ihsin kan feh ih Southern Baptist Camp, kan fehnak ah lamzin pakhat ah signboard an tarmi cu an kawhhran min cu Five Points an ti. An kawhhran min rori ah Five Points timi cu theological school ih tlawng ih rak kai dah cun nan thei ding ih khi Calvinism ih point panga kha a zumtu kan si tinak kha doctrinal statement kha an biakinn hmun an tarmi a si. Minung tampi in kan kawhhran hi ziang ruangah kan duh, ka umnak kawhhran ah ziangah ka um ih ziang tuah ding ka um, ziang si a thupi bik ka umnak kawhhran ah ti hi minung tampi in kan ruahnak sungah a lang nawn lo ding khawpin leitlun biaknak sakhuanak in bum ṭheumi si. Cun kan i tla FECCI ti tum bin ca kan tar leng ka thinlung mi ka hmuh tinten ka thinlung a nung ring ṭheu ih ziang si FECCI timi cu. Nan kan identity kha Falam timi si loin kawhhran ih kan identity Jesuh Khrih a si sawn dingmi kha a si. Cun ah kan el aw ciamco mi FECCI ti ka duh ve le lo la, a duh pawl in nei, a duh pawl cu in hlohsan thluh sap bai tiah. Cumi ah khan buainak um lo. Cun ah cun kan dungzal khin ah, i cungte pa te na kan to khawm ih, Kan nau le hrekkhat pawl ruai. Nan duh le cu kohhran hmin cu a rau la kan kawm khawm kei khi Meridian a lam ṭong ihsin kan tar kei. Nan kohhran Laitlang, nan kohhran hmin hmuahhmuah maw BMV kap tiang kan tar thluh ding an ti. Baptist, AG, Gospel, Presbyterian, RCC, khi a zate tla kan tar thluh kei. Cu sungah hmun khat ah kan khawm men ding si tiah capo kan rak sai ṭheu. Ka sim duh san cu kohhran hmin vek kan vuah tikah confusion nak a cang ṭheu. Tane Baptist, wow, Baptist cun thi ngam. Gospel, Gospel thi ngam. Biaknak Presbyterian, Presbyterian a thi ngam. Catholic, Catholic a thi ngam. Asinan Jesuh Khrih hrangah an thi dah lo ding khai pawl kha. Leitlun sakhuanak an thluak kha bumnak ih sal sungah tang men mi si kan. Kohhran pawlkom cu kan neih ṭul ziangahtile pawlkom a um lo silen. Aizawl, Mizoram ah pawlkom a ṭul lo an ti, a ṭul lo ti pawl khan um tlang ih pawl lo pawl an cang kan ti kha maw? Rong kan bawlnak dingah hmun khat ah burkhawmnak kan ṭuan tlang a ṭul mi si. Kan identity cu kan zaten Jesuh Khrih ah pumkhat kan si timi kha tuzing a hmaisa ka sim duh mi si. Kohhran timi kan vision, divine vision cu kan za Jesuh Khrih thla cam in ka Pa nang le kei pumkhat kan si vek, annih khal pumkhat an sinak ding thla ka cam a si. Curuangah cun khai rawngbawlnak khan leitlun sakhuanak in divine vision um lo, leitlun minung lam ih a suakmi sakhuanak khan cuai khaite me tawkkhiaunak rel siarawnak tampi a cang ṭheu. Curuangah cun tuihsun ah kannih khal kan zaten ziangha divine vision, Pathian hnen ih ziangha i hitawkah ka nung ih keimah bulpak te, keimah innsang te, keimah kohhran dinhmun in te, ziang hrangah ka nung ih ziang hrangah i tawk ka um ih ziang hrangah Pathian in hruai timi fiangten kan zaten kan thinlung ah kan zan i that lai hmanah kan mit kan meng in sut paoh ziang tik lai kan bai kan thei thluh ih biakinn kan feh tikah ziang hrangah biakinn ka feh ti fiangte kan zate kan thei ding kha tuihsun ka lo sawm duhmi si. Lamzin nan feh tikah ka rual khui ah na feh ti na sut tikah ai ka fehnak ding ka va thei lo ti nan tong dah maw? Lamzin a fehmi paohpaoh a tawpnak ding a thei lotu minung nan hmuh sile a aa tinak si. Khuilam ka feh ding ti thei lo sile. Cuvekin kannih kha kohhran dinhmun in siseh, innsang bulpak nun, leitlun ziang ruangah ka nung ih, ziang hrang ka thi ding, ziang hrang ka tawpnak ti fiangte a hmu ciami kan si ding kha thupi mi si. Cunah Martin Luther King Junior, Doctor Martin Luther King Junior rak simmi cu khuitawk ah ziang tik, ziang hrangah ka thi ding ti a fiang lai hlan lo minung hi nun a thawk hrih lo ti. Kohhran pakhat dinhmun in teh khuitawk ah kan tawp ding fiangte kan zate kan thei ding ka lo sawm hmaisa duhmi si. Kan zaten kan ruat cio ko, kanmah teh tuihsun kan thei zo maw? A cu lo le mi khualak zawng in cumi khami an sim tikah, a si ngai, a si ngai titu fang kan si len, thlirhannak paohpaoh hrangmi le tidai a lian ih a fen theimi kha kan si pang ding ti phan. Efesia kohhran timi cu kan zoh sile cu kan ih leitlun sakhuanak biaknak men kan si lo. Milai duhnak famkimternak ih kohhran pawlkom kan si lo fiangte tuihsun ka sim duhmi. Falam pawl lungawinak hrangah a si lo ih, Laimi pawl lungawinak hrangah a si lo, FSI member pawl lungawinak hrangah a si lo. Khrih Jesuh ih a dinmi milai tisa hrangah a si lo, Thlarau riantu ding, Thlarau Thianghlim ih a dinmi, a hmanmi, a hmanrua kan si timi tuihsun ah ka phuang suak duhmi si. Milai tisa thluasuah conak hrangah hi kohhran member nan lut pang sile nan sir aw ding, ka lo cah ding. Keimah lungawinak hrangah kohhran member in bawmtu ah, social work ah, si lo le pawlkomnak ka thi tikah phumtu fang nan ti sile cu, hitawk ah hin nan sir aw ding. Bawipa a duhmi tuah ding ih a dingmi kohhran kan si. Amen? Amen nan ti thei maw? Cun kan zaten kohhran pakhat ih kan zaten ziang hrangah kan nung, ziang hrangah kan khawm aw ti kan fiang thluh a ṭul. Cumi lo silen kanmai ruahdan a suak ring tikah nangmai nunnak ah na diriamnak hrang si lo in Bawipa Pathian kan biak, biakinn cawlni kan khawm tikah, cawlni sun a khawm tikah keimah ziang hlan sak maw, zo in khuang an tum maw, zo in thu an sim ti hmanah keimah Pathian nung ih sersiamtu ih rundammi ka si, amah bia ding ka ra suak ruangah Bawipa thawi pawlkom ih amah kumkhua ih ka umpi ding zumtu unau pawl thawn ka Pathian kan biatlangnak hmun si ti fiangte kan thei ding thupi mi si. Cun ka lo cah duh, kohhran dang ah biakinn dang nan khawm tikah khuitawk hmanah mikhual vek va um dah hlah uh. FCCI lawng kan kohhran si lo. Jesuh Khrih a zumtu rundammi hmuah kan kohhran si. Amen. Midang kha tawk nan khawm tikah zohman tawk mikhual vek zohman kan um lo. Membership cu tuamhlawm awknak fangfang leitlun kan um sung fangfang kan tuahmi si. Kumkhua ih hmun ding Jesuh Khrih a pumkhat hmuahhmuah kan zat kohhran pakhat kan si. Leitlun ah kohhran pakhat lawng a um, Jesuh Khrih kohhran hmuahhmuah cumi lawng, Satanic kohhran ti vek cu hitawk ah pakhat hman kan um lo maw, Jesuh Khrih kohhran lawng a um mi si. Ziang kan si, ka sim zo veng. Kannih cu traditionally base mi ah khuahlan ih kan tuah kelte tuah men si lo. Tuihsun ni ah amah Pathian Thlarau in hruai ruangah amah bia ding ih hna ṭuanmi kan si. Kan umnak kawhhran sungah amah Pathian in khuahlan ah kan pupa Khrihfa in rak can ruangah a si lo. Midang in fial ruang, in sawm ruang kha si lo. Kan unau kawhhran si ruang kha a si lo. Ka nu, ka pa, ka unau, ka rualpi ṭha an si ruang so. Amah Thlarau Thianghlim in amah bia dingin hi kawhhran sungah Pathian i pek, i ret a si timi fiangtein kan zate thinlung ah hngetkhoh i kan neih ruangah kan dinsuah theinak a si. Cun kawhhran pakhat ah a ṭhansonak ding ahcun kan pupa san ihsi an rak kenmi khuaruah dan, social, religious evil, traditional, cultural evil pawl khal kha get rid of those evil kan ti ding. San tisa ihsi a suakmi pawlkom dinhmun hrinhnam thu a seh, kawhhran pawlkom a seh, khai evil ṭhalo muahmuah kha dunglamah tantan in nitin i Jesuh Khrih ah lungawinak kim, kan kawhhran lungawinak kha building kan neih ruang a si lo, campus a ṭhat le ṭhalo a sang lo, music instrument a sang lo, nitin te a lungawimi Pathian a rianmi kawhhran kan si kan i. Cumi kha Pathian in vision in pekmi si kawhhran sungah. Ziangtel Pathian in kan hrangah a ṭha bik a Fapa Jesuh Khrih in pek zo ruangah kan lungawinak dingah ṭulbet kan ṭul nawn lo, ṭulbetmi kan nei nawn lo. Amen? Amen? Kan lungawinak dingah, na lungawinak Pathian thuthang ṭha sim a thiam le thiam lo a hngat lo. Jesuh Khrih sawn kan lungawinak hngat sawn ding. Music a ṭhat le ṭhat lo a si lo, kan khawm program a si lo. Amah Jesuh Khrih kan lungawinak sawn a si. Hinah kan kawhhran i tumtahmi pathum kan neihmi cu mission ah kan focus mi ahcun ramleng i Kawlram ah tufang ahcun missionary panga kan nei hna kum ahcun paruk kan thlan in kum thar in cu. Cun international mission ahcun tu hmailam kan feh vun tu cun vision training tla kan tuah i hmailam ahcun sponsorship tiang in mission trip ti vek tiang kanmah rori a feh suak thei thei kha evangelist seh, mission seh a feh suak theimi ram sungah seh, ramleng ah seh, international tiang khal kha kan feh ding timi thlarau lam mithmuhnak kan zoh zomi si, kan hmuh zomi si. Cun tu home mission ahcun kan inn kawhhran sungah hi FSI kawhhran member hmuahhmuah zaten pakhat hman hrelh lo in vancung ram an kai dingmi nitin te zarhtin te thla kan cammi si. Amen. Nan zaten zumnak in thla nan cammi kha kan zum ding thupi, pakhat hman hrelh lo dingin Bawipa in kan hlan zo, Bawipa a hrilmi a tlenmi hmuah kumkhua nunnak an lut suak ding. Atu ahcun an tluk an bah khale phang lo, na thlacammi mit lawng na zoh ring ding kha thupi mi si. Cun kawhhran member zaten ṭhangso kan home mission ahcun hmailam ah kawhhran a tum a te maw, a tam maw, mal maw, biakinn ṭha kan nei maw nei lo nain hitawk i Pathian i in ret khawmmi kha thutak ah ṭhangso i Pathian a sersiam san, a kawhsan vek cekcin leitlun a nunnak ah mi pitling ṭha ṭha an suah theinak ding thla kan cammi si. Cumi international explore tuah in international resource, divine vision in ziang vekin kawhhran sungah member zaten Pathian a kawh vek cekci rawngbawltu mi pitling, pastor an ṭuan thluh lo sile, missionary an ṭuan thluh lo khale, an umnak, an hnaṭuannak mi pitling leitlun ah zohṭhim tlak, nu le pa cawimawitu, kawhhran cawimawitu le leitlun ah Pathian hmin sunlawi in, Pathian hmin cawimawitu an si thei ding kha kan vision si. Cun ahcun hitawk i ram i a ṭhatnak hmuahhmuah khal kha Pathian kan hrangah in pekmi si. Cun ah nan thinlung ah zianghman rialhlennak um hlah seh. Hitawk kawhhran hi a menmen i midang huatnak i dinmi si lo i, leitlun traditional i, cumi ah Baptist kan duh tuk aw ti dinmi si lo, Baptist kan zom ruang, Baptist kan duh tuk ruang kan dinmi si lo, Baptist thawi hna kan ṭuan tlangmi sawn si. Southern Baptist kan zommi kha Baptist thawi hna kan ṭuan tlangmi, kanmah thawi zumnak a nai bik ruang si. A Baptist ruangah hi kawhhran ding si lo, Pathian ruangah ding sawnmi si. Fiangte kan zate kan thei ding a thupi. Asile vision timi tawite kan sim ta ding. Hebrew ṭong ah Bible thuthlung hlun san lai ah vision timi ziangvek an rak sim ti sile cu, Mirang ṭong i tawite in dictionary, Bible dictionary scholar pawl an simmi kan ngai ti. It's a wider sense denotes the revelation of God's will ti. Pathian i milai hnenah theihternak kha si. Vision timi kha minung lam i mangman tla si thei, minung lam i mang ah Pathian in in simnak tla si thei, silole a phunphun in Pathian in theihternak a langmi si. Asinain aw, thuthlung hlun san lai ahcun divine vision cu ziangtin a ra ti silen cu, a tlangpi cun prophet pawl nih Pathian a rak biak ṭheu. Direct in mi naran hnenah Pathian in a rak biak lo. Abraham hnenah Pathian a rak biak i, cutin Pathian a rak biak i, prophet pawl a hril, prophet pawl hnenah Pathian a thu a rak sim ṭheumi si. Thuthlung hlun san lai cun, thuthlung hlun san lai kan hmumi a hmai a tam bik a tlangpi cun panga kan ṭhen thei. Cumi pawl cu tui ziang ti ding. Vision a ti tikah, Bible i vision a timi cu van i Pathian sinak a langnak a hmumi, Isaiah a hmumi timi pawl, Pathian sunlawinak a hmuhnak pawl kha pakhatnak kan sim thei cun, silole leitlun thil a ummi pawl, khami pawl kha a tak i hmuhsaknak a simi pawl, culole symbolic a simi pawl seh, cun Phun nga a tlangpi thu in himi Old Testament vision pawl kan ṭhen thei. Pathian in ziangtin a lar awknak a neimi. Ziangahtile minung hin Pathian i amah le amah a phuan suak lo a si ahcun kan i minung hin kan ruat rero, kan suangtuahnak Pathian i theih thei si lo. Pathian amah a phuan suak lawng a theih thei si tiah Bible in simmi khal a si. Cun vision a phuan suaknak, vision sungah in, prophet sungah Thuthlung Hlun san lai ah tui Bible a ngantu pawl lawng si lo, non-writing prophet an ti. Bible sungah a ngan lomi Pathian hnen i Pathian aw a thei mipi hnenah simsawngtu prophet pawl kha an si. Mipi hnenah Pathian thlacamnak, Pathian thawn pawlkomnak in mipi hnenah sim ding kha Pathian in mipi pawl hnenah sim ding thu a pekmi kha ca sungah ngan lomi tampi um, Israel ram prophet tampi an rak um. Cumi lakah prophet lem pawl kha tampi an rak um. Pathian hnen i ṭongkam a cohlang lotu, minung i mai biaknak sawhsawh i biaknak menmen prophet lem pawl tampi an rak um ti kan hmumi a si. Thuthlung Thar sungah cun vision thawn pehpar tampi, a ngan tam bik cu Luke sungah tampi kan hmu. Hitawkah Bible sim cu vision a um lo tiah minung hi an buai, an siat a timi tawten kan sim ding. An siat timi, perish timi cu an siat ral a si ti. Cun khatlamah be people gone wild a ti, an nun a pawng rawng a ti. Tahṭhimnak tui, nuncan ziaza a ṭha lomi kawhhran le kawhhran an do aw ti vek pawl tla i Pathian vision um lo ruangah kawhhran pakhat an do awknak a si. Pathian i kawhhran do awk theinak ding lamzin um lo. Jesuh Khrih taksa ruangpum kha cumi cu pakhatte kan si ti fiangte kan thei ding. Cun Israel pawl thuanthu kan zoh sile, divine vision, vanlam i fimnak a um lo tikah ziangtlukin an buai ti silen, a caan caan cu Pathian in a biak lo caan a um. Tahṭhimnak Asa san ah khan ziangtin rak cang ti le, Second Chronicle 15:3nak ah Israel mi pawl cu caan reipi Pathian dik nei lo, zirhtu puithiam nei lo le daan nei lo in an um a ti. Pathian thu kha an tlansan tikah Pathian in an hnenah bia lo in a dungtun caan a rak um ṭheu, Thuthlung Hlun san lai ah. Ahaz san ah ti, Second Chronicle Sansiarnak 2:19nak ah Judah siangpahrang Ahaz in a milai pawl parah thil mawi lo le thil dik lo tampi tuah in Bawipa a dodal ruangah Judah ramah Bawipa in harsatnak a thlenter a si ti. Pathian thu kha an dungtun tikah Pathian in annih khal kha an hnenah a phuan suaknak kha a cawl caan a um. Cutikah Israel ramah buainak a suak. Cunah Israel thuanthu nan siar ziangtik hmanah Babylon an cak tuk ruangah ral an sung dah lo, Syria an cak tuk ral an sung dah lo, Egyptian an cak tuk ral an sung dah lo. Anmah minung lam sawn in Pathian kha an dungtun, an thinlung sualnak a khat ruangah Pathian an bia lo tinak si lo maw? Curuangah biaknak sakhuanak an nei ko nain Pathian i duhdan in bia lo in Pathian lam i phuan suaknak si lo in minung lam i fimnak ruahnak in an feh tikah cumi cu an ramah harsatnak thlengmi a si. Cun Hosea san khal, Hosea 6nak, ka minung pawl in keimah in thei duh lo ruangah an cem thla ding a ti. Nannih puithiam pawl khal in in thei duh lo i ka thuzirhmi pawl nan hlon. Curuangah nannih cu ka lo hnong i nan fapa pawl khal ka puithiam an si thei nawn lo ding a ti. Cunah Pathian in a dungtun ve tikah an minung Israel pawl lakah Pathian i phuan suaknak khal kha a um nawn lo tikah buainak, an ramah buainak a phunphun, thlarau ram rilrawnak seh, neinganzi lala kha, sipuai khal a zate an nunnak hmuahhmuah a hnainok ṭheh tikah cun sal tiang an tannak kha a si. Cunah cun kan nunnak divine vision timi hi tuihsun hmakhatte thaizun tipsun rawl kan einak a si lo hmanah kan nunnak pumpi sungah cun lam in hruaitu si ti Israel pawl thuanthu ah fiangte kan hmumi a si. Divine vision a um lo tikah cun buainak kha suak si mai. Tahṭhimnak America ram zoh hnik uhla ti. America ram i Obama kum 8 a lal i a lal thawk hnak i America ram ah thah-awknak hi maktara midum le mirang thah-awknak pawl tla i huat awknak a punzia nan hmu ding. Tui, Supreme Court pawl i Ten Commandment an tarmi pawl lungto i an tuahmi pawl tla an bal ṭheh. Supreme Court ti vek ah, cuihsin tu hi nasen Pathian hmin sal man White House ah President innpi tla khin Christmas tin ten a hlan ah Merry Christmas, Happy Merry Christmas i ca postcard ten kuat man cumi an tuah duh nawn lo i, Merry Christmas ti man duh nawn lo i, Happy Holiday ti lawng tu cu ṭongkam an hmang. Nunau pakhat la ka sim ṭheu i hotel pakhat ah hnaṭuantu a si. Have a blessed day a ti. Blessed timi Pathian i thluasuah ni a si timi kha ṭongkam an duh lo ruangah blessed timi na hman ruangah an ti an fire. Cuvek anti-society, Pathian dodal society kan can tikah American buainak hi khuinak ra ding ti phang lo. Pathian i in uk nawn lo, Pathian thu i kan nung lo, Pathian divine revelation um lo cu Israel pawl hrangah khui in ral a suak ti kha phang duh lo. Ziangtluk nan ralkap a cak kha si len, ziah tlun nan ban tha cak le phang lo, nan buainak khui in ra ti ruat buai duh lo. Minung kha mawhpuh duh lo, Pathian nan phatsan ruangah a si ti. Keimah in dungton ruangah kei khal in nan hnenah thu ka sim nawn lo ding i nan hrangah buainak phunphun nan ruah ban lo thleng ding ti. America ram kha kan ton rero zomi Pathian an dungtun vivo tikah tu cu an lakah buainak khui in suak, terrorist ra thei, ISIS a si thei, si lo le cu midum le midum an thawk si thei. Tu America ram i anmah te thataw tlai zo ni ku lo maw? Afghanistan le Iraq ram i a thihnak i America ram sungah anmah te thataw in tam sawn ko. A thawng thawng tu i Indianapolis lai America ram i ṭihnung bik khua 13nak ah cang zo tu hi. Kan i Southside Pathian humhimnak ruangah thla, tu i Pathian in kilveng i Southside pawl hi thawngnak a mal bik lam si. Culo cu tu i North Side, North East Side le West Side pawl khi nitin te hi tawk ah nan i news alert nan lam ka te lo. Nitin te deuh thaw, citawk an that aw, citawk an kap aw timi ka cell phone a la cin tuah ring mi kei ka hmu ring. Indianapolis thawngnak tam tuk zo. Leitlun America ram i Pathian an dungtun tikah buainak khuin a ra timi cu a rel le rel lo lawng men a si. Phan ding um lo. Israel pawl thuanthu khalah cumi cu Pathian thutak a thei zotu pawl nunnak ah. Cun khalam ah Pathian in hnaṭuannak ah mizan kan Sarah Park timi vision training in petu tetti rak khanmi pakhat cu ziang si ti le. Kum 19 ka ti ah Syria ram ah missionary in kum khat sung ka feh ti. Tla minung piangthar ka hmin khalak in Spring Rain tiin ka hmin ka sak, missionary hmin ka phuah ti. Thlatang ruah tiin ka hmin ka phuah ti. Cunah cun ṭhangphawn revival thleng ka lungawi tuk. Asinain 2010 ah khan si ka ra tlung hnuah khan civil war um ruangah in dawi suak tluk kan tlung i Syria ram pumpi ṭhangphawknak thla kan cam ciamco tikah Syria ram pumpi civil war a rung cang thluh tikah ka mang ka thin a na tuk, ka thin a kek kuai. "I am broken for the Syrian people," a ti. Testimony. Kum 19 te si, college tlawng ta si, kum khat sung khin ah missionary ṭuan tu ka ṭuan duh nain an ram buai tuk a ti. Minung million 22 lakah million a hrek, million 12 tluk lai kha refugee an tlan thluh. An ram khi movie an zaimi tla kha rak zoh tikah ṭah hah suahnak si, khuapi muahmuah cim ṭheh. Asinain a ti, ka thin a na tuk nain khavek lakah ziangtin Pathian in a hrem si pei maw, thla kan cam i a linglet in a hrem si pei maw kan ti tikah, ani khai refugee pawl lakah Pathian hna missionary tampi an lut i Syrian minung pawl kha Pathian an piangthar ciamco a ti. A siar hmun kan siar cawk lo ding, a million tel an kim ding a ti. Cunah cun an ram ah Pathian missionary tampi an ti duhdah i Muslim ram an si, rak hnongtu an si, 2% lai lawng Christian an si. Cumi kha an ram ah rung buai tikah, ramleng an suak tikah, ei ding nen lo, ruahsan ding nen lo, an Pathian humhim thei nawn lo dinhmun an thlen tikah missionary pawl thannak stand rawngbawlnak kan feh a si ti. Tutiang Syrian ram ah ka thlacamnak i ka thinlung cu ka pek ring laimi si a ti. Ka sim duhsan sawn cu Pathian in hna a ṭuan i Pathian in amah an dungtun tikah leitlun ah harsatnak kha Pathian a hrem si loin duhtawk in Pathian in humhimnak lenglam an ve tein Israel pawl cu an ral pawl khuin an suak tim lo, an ral neh theinak khal an nei nawn lo. Ral do cu Pathian ta si, nehnak kha Pathian ta lawng si. Pathian in hum lawngah amah nehnak in pe theitu si. Kawhhran pakhat tla i Pathian i humhimnak lawngin, Pathian i huham cahnak lawngin nehnak nei theimi kan si. Cunah buainak timi cu Pathian thu na suahsan ve tein nu le pa, u le nau, fale pawl tla ra ngai uh. Khuin piahna ra ding ti cu phang duh hlah uh maw? Na unau na sungkhat piahna rak thlentu pawl kha hua duh hlah uh, nan mangbang duh hlah uh. Pathian thu nan tlansan le cu Israel pawl thuanthu in sim zomi si. Divine vision, divine guidance um nawn lo selen buainak timi cu khuin ra timi cu rel a ṭul lo. A ra ding ti kha theih cia lawng si. Ziangahtile kan i a bik tak Pathian thutak a thei zotu zumtu pawl cu kan kiangkap ah leitlun le Satan i a domi kan si tikah siatsuah ding in na innsang nangmah nunnak kha siatsuah ding rori in ziangtik caan ah Pathian in humhim nawn lo, ziangtik Pathian thu lengah a suak, Thlarau Thianghlim huham lenglam ah a suak timi lawng a zo i nangmah siatsuah ding khan Satan cu ready ring si ti kha fiangte kan theih ṭul. A pahnihnak tawh a simi cu divine vision a um lo tikah buainak phunkim a suak i an siat, mipi an siat si. Asinain Pathian dan a thluntu pawl cu mi lungawi an si ti. Blessed are those people who follow to obey God. Pathian a thluntu pawl. Israel thuthlung hlun sangah dan hi 613 leng lo an nei. Dan 600 leng lo an nei maw? Dan thlun ding hi. Pathian in cumi ahcun ei in tiang, hnipuan hruh dan tiang, mithi tuamhlawm dan tiang, Pathian biak dan thukam 10 tum bik tiang 600 leng lo an neimi si thuthlung hlun ah. Cu pawl a thluntu pawl cu mi lungawi an si. Asinain thuthlung thar ah Jesuh Khrih in dan pahnih lawng in pek. Ziangmi si kan thei maw? Dan pahnih pekmi. Kha kan siar nik pei maw? Dan pahnih lawng Jesuh Khrih in pekmi nan. Matthai 27 Jesuh in, kan zate kan siar pei. Pathian cu na thinlung zate, na nunnak zate le na ruahnak zate in na duhdawt pei. Himi hi a tum bik le a pakhatnak thukam a si. A pahnihnak ih a thupi bikmi thukam cu pakhatnak vek thotho a si. Na inntek kha nangmah na duhdawt awk vekin na duhdawt ve pei, ti hi a si. Moses Daan hmuahhmuah le profet pawl ih zirhmi hmuahhmuah cu hi thukam pahnih in a huap ṭheh a si, tiah a ti. Kha thukam pahnih in a huap ṭheh, a kim ṭheh a si lo maw? Moses Daan le profet pawl ih thuthlung hlun san lai daan hmuahhmuah kha hi pahnih in a huap ṭheh a si ti. Le Pathian na duhdawt sung poh ahcun nangmah le nangmah na duhdawt, na innhnen na duhdawt ding a ti. Leitlun na duhdawtmi parah sualnak na tuah thei nawn maw? Tuah thei lo. Le sualnak timi kha Pathian na duhdawt ih, Pathian na duh bik ih, na innhnen na duhdawt si ahcun sualnak timi na tuah thei nawn lo. Sualnak thawn na hla a huap thluh a si, tiah Baibal in simmi a si. Anti sinah, ziangtin Pathian a phuang suak ti si le, thuthlung hlun san lai ahcun Pathian a profet pawl hnenah a sim ih, profet pawl mipi hnenah an sim sawng. Thuthlung thar san ahcun ziang si le, Hebru bung 1 cang 1 cang 3, cang 1 cang 3 tiangah hlanah Pathian in kan pupa pawl hnenah voi tampi a phunphun in profet pawl hmangin thu rak sim. Sikhalsehla, hi ni neta bik lam ahcun kan hnenah a Fapa sungin a sim a si ti. Jesuh Khrih leitlun a um lai ah a Fapa sungin a rak sim ih, cun si Pathian amah leitlun a phuansuahnak si. The revelation of God himself in human form kan ti ding. Pathian kha milai hmuihmel keng in a rung langnak amah rori kha kan hnenah um ih kan hnenah thu a simmi si. Cun ah Jesuh Khrih leitlun rat tikah cun ka tuurual pawl cun ka aw an thei a si, tiah a ti. Amah Pathian aw kha an thei. Leitlun mi pawl cun leitlun thu aw kha an thei ding, Satan aw, Satan ih fate, Satan aw an thei, Pathian fate in Jesuh aw kha an thei ding. Cun ah cun Pathian aw a theitu cu, Pathian aw a thei Jesuh Khrih hnen ihsin a aw theitu pawl cu a phuansuahnak si. Cutikah Baibal sungah Pathian aw kan thei maw thei lo timi kha a thupi mi si. Divine revelation. Cun Jesuh Khrih leitlun ah taksa ih um nawn lo ruangah Thiang Thlarau kha kan hnenah a ra ih Thiang Thlarau kan hnenah tu cu Pathian phuansuahnak divine revelation kha in simmi si. Ka min in ka Pa in a run thlah dingmi bawmtu Thlarau Thianghlim in ziang hmuahhmuah a lo zirh ding ih ka lo sim ciami hmuahhmuah khal kha a lo cinkenter ding a ti. Thlarau Thianghlim Baibal sungah Pathian daan nunpi dingah in hruai si. Pathian Thlarau Thianghlim in. Cumi cu Thlarau Thianghlim hruainak a um lo si le na nunnak ah khan harsatnak ziangvek karlak ah seh, palhnak ah tlukbahnak lakah khami kha leitlun cun nangmah siatsuah dingin Satan in milai kha nei, yatiru bidan se sipuai ngui ci a phunphun khal kha hmanrua a hmang thei. Cumi lak kannih san ah cun divine revelation in a thufing mi rak simmi kha Pathian ih hmuhsaknak vision a um lo cun an siatsuah timi Thlarau Thianghlim ih a hruainak lo ahcun buainak a suak si ti. Cun ah kawhhran sungah seh, nan innsungsang nangmah nan nitin nunnak kha, nangmah kha kan tuukhal taktak tu sawn cu, pastor cu under shepherd in Mirang ṭong in cu, tuukhal pitling hnuai ah a siahhlawh men a si. Kan tuukhal tu taktak Thlarau Thianghlim ih a khalhmi kan si. Cun ah cun Rom bung 8 cang 14 ah Pathian Thlarau ih a hruaimi, khalam zongah a khalhmi pawl lawng kha Pathian fate an si ti. Tuihsun ah nangmah nunnak Pathian Thlarau ih khalhmi na si maw? Pathian Thlarau khalhmi si, Pathian Thlarau aw na thei ding. Cumi cu kan nunnak a thupi mi si. Cun ah voi tampi kan nunnak in na umnak, na zumnak khan Thlarau aw na thei tir lo ih leitlun sakhuanak ah false prophet pawl kan ti ding. Dungthluntu san, Old Testament san lai ah false prophet pawl cun ziang an tuah ti le Pathian hnen ih aw thei lo in anmah ih dungthlun dingah minung tampi an tuah. Thuthlung thar san khal ah sisehla, kawhhran a dikmi, kawhhran a ṭhami, Khrih Pathian ih kawhhran taktak cun anmah ih dungthlun an lo tuah lo ding, Jesuh Khrih dungthlun Thlarau Thianghlim ih a khalhmi nunnak an lamzin lo hmuhtu ding sawn an si. Amen. Amen. Kha fiangte kan thei ding, na kohnak, na kawhhran, na biaknak sakhua Efesa kawhhran nan um sile, hi kawhhran in khai Jesuh Khrih a hruaimi lamzin ah a lo hruai, Pathian aw na theihnak dingah khan a lo hruaitu ding sawn si. Catholic pawl san lai sin Protestant a ra suahnak cu ziang sile, Bible hi bulpak hnen hmanh a siar an siang lo. Father pawl lawng an siar thei, mipi pawl kut sungah an siang lo mi thlen ding kha. Cutikah anmah Father, Church Father pawl lawng khan Pathian an biaksak. Hlanlai khua hlanlai Old Testament prophet san lai vek a cang. Cumi kha Martin Luther in a hmuh fiang tikah a si lo. Bulpak the priesthood of believer, zumtu pakhat cio hi Puithiam Pathian thawn kan dawr thei zo, Thlarau Thianghlim in umpi zo si ti fiang ten. Cumi cu kan i zumnak kan nunpi mi le in lamhruaitu khal a si. Cun ai tawk nan innsung ruang pumpi Pathian Thlarau Thianghlim i biakinn a si ti ven. Kan i revelation, divine revelation ziangtin tuisan ah kan ngah thei ding. Cun a tui a hrekkhat i kan ram ah prophecy ti vek pawl. Tuisan ah in prophecy Bible sungah in a cem ti um lo maw? A cem an ti sule in Bible sungah a cem ti mi um lo. A um ti mi lawng um. Prophecy ti vek pawl kha, healing power ti vek pawl, tidam theinak pawl kha a cem ti mi um lo. A um ti mi lawng Bible sungah. Ṭong hriat lo khal i Bible sungah a um ti mi lawng um, a cem ti mi um lo maw? A cem ti mi an ruah mi pawl cu milai i ruahnak i an leh sawng mi si. A um ti mi lawng um mi si. A um cu um, a um lo cu um lo. Milai ruah cop kha kan bet nawn lo ding i Bible a sim mi lawng kha sim mi cekcek kan pom ding ka ti pi. Prophecy khal a um a ti. Amah lawngte kan fimkhur cu Thlarau Thianghlim, prophet thianghlim a um vekin Old Testament san khal ah false prophet an um. False prophet pawl cun an dungthluntu an lo tuar in kawhhran pawl member tla an lo lut men thei. Asinan Jesuh Khrih hnen an lo hruai dah lo ding. Jesuh Khrih na nei lo a si ahcun a thu lawng na theih mi na nunnak danglamnak zianghman um, na piahnak phisinnak cun na nunnak danglamnak um lo ding. Cucu bumawknak sang bik hell ram lamzin a hruaitu sakhuanak a si. Jesuh Khrih na neih taktak lawngah na nunnak, na hrangah nunnak, nan doctrine ziangtluk ṭha kha si le, FCI doctrine, van doctrine kha ngan si le, kan kawhhran min khi van ti kha, van lal chungkua kha si sehla. A um taktak ko maw lal chungkua kawhhran ne, lal chungkua pawl an thei len thinheng kan movie tla an rak zoh, kan sermon tla an zoh pang ahcun. Kawhhran min a lo rundam lo ding, kan doctrine lo rundam, kan biakinn tum le ten lo rundam lo ding. Amah Jesuh Khrih rori na nei, Thlarau Thianghlim hruai mi na si ṭul. Amen. Nangmah te Thlarau Thianghlim hruai mi na si ahcun midang in lo lungawiter na ṭul lo. Amah lawngte kawhhran mibur i a ruan tlang te kan feh theinak dingah dungthluntu ṭha kan zil cu practical nunnak khal ah khan kawhhran ah hruaitu kan nei, kan hruaitu pawl kan thlunnak kha Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim in hruainak si. Thlarau Thianghlim lo hruai tikah ziangtik hmanah Bible kal zawng lo hruai dah lo ding. Cun kan ram ah thlarau sia kan ti ding i Thlarau Thianghlim a um vekin an lem a um. Kawlram tla cu a ṭuh tuan thiam tuk i maw? A sinnak ma ṭuh ṭha sawn ṭheu an ti Kawlram ah cun. Ziang ti le tui, khuitawk tla hitawk an ti, khuitawk company an ti sa. High school graduate nak khi phun 10 ong certificate khi a lem a tam tuk i company khan a sit taktak an va piah an zum nawn lo an ti. A taktak an ton mi a kha si. A si a ṭuh tuah kan thiam tuk, kanmah Laimi ma tuan man computer design tuah ti. Cun Kawlram i motor tla khi Japan ral lai motor tla khi um i ti. A hmin kha Japan ral lai, a number te lawng kha Japan ral lai motor, ral san lai kum 50 lai re zo. Khami motor number kha tu tiang an hmang i, a engine khan thleng thluh, a body khan thleng, a ziang maw an thleng thluh, a number te lawng tang ti si. A hmai si bing suami hna tu ya ṭha sawn ti si kha. Thlarau lam kha cu vek an thei. Bible khal ah simmi cu buh lem le buh tak an cin khawm tikah a caan caan cu buh lem in a ṭhan cih ṭheu maw? Lo tuahtu pawl cun an thei ding. Cun ahcun kanmah, kan umnak kawhhran hi a dik maw dik lo, ka zumnak a dik le dik lo ti hi leitlun inn ṭha lo ṭha in cuai thlai theih si lo. Kawhhran member kan tam le tam lo cuai thlai theih si lo. Nangmah kha Jesuh Khrih ah na nung maw? Jesuh Khrih kan nei, leitlun ah ka nunnak hi fiang tein ka thei, ka ruahnak, ka ṭongkam, ka duhnak khal hi Bawipa Pathian in a rami ka si ti ka fiang tein kan thei ding kha tawk cumi thupi bik si. Na umnak, na zumnak a dik le dik lo ti hi na doctrine kha a thupi maw a thupi, biaknak a thupi maw a thupi, biakinn kawhhran a nei a ṭha maw ṭha, cu pawl hnakin Jesuh Khrih lawng ah khan rundamnak a um a si. Cu divine revelation, Thlarau Thianghlim nangmah lo sim ding i thil ṭha lo timi lo sim lo caan a nei lo ding. Thlarau Thianghlim aw na ngai a si. Thil ṭha lo na ruah tikah, thil sual tuahnak ding lak sin a lo kilveng ziangtik hmanah thil sual i accident in thil sual um dah lo maw? Ka accident thil ka ruk ti ve um dah maw? Laitlang ah kan tlangval lai in theih ṭheumi cu nupa kut sih vek an rak um i tin an um pang tla rak ngai thiam a lo maw? An kut an sih tikah rei lo te thla li thla nga vek ah fa an run nei ti ziangtin sawn an va nei ol ve kut sihnak thla nga lawng si ti an accident an ti zang. Thuphan tom dor accident um thei lo kha vek kha. Sualnak timi thinlung ah ruat cia lo in ziangtin maw sualnak tuah theih si lo. Na ruat cia lai fa, na thinlung na ruah ve ten khami kha, na ruah ve ten cumi Thlarau Thianghlim in ka fa himi na ruahnak hi a dik lo si dah lo sim lo um dah lo ding. Pathian aw na ngai nawn lo si len. Cu dik lawng lawng Pathian a lo biak nawn lo si le cu har na tisan cu rei lo te nuam in a tuah rero khlei a rei hlan ah Satan cun lo deh ding lamzin pah lo hruai ro. Thang in lo kamnak men a si khami kha. Nga te khi cangcel in kan awk ven Satan na duh zawng a lo hruai. Pathian aw na ngai lo. lo tikah a tawpnak ah cun na hngawng lo awk tikah tlansuak thei nawn lo ding, buainak lo thlentu ding men si. Cun ahcun Thlarau Thianghlim kha riahsiatter hlah uh. Pathian in a lo bia ih na biak lo tikah, Pathian aw na ngai lo tikah a riahsia a si. Ka nu in a caan caan le na cell phone ka lo hlon sak ding i ti ṭheu. Ka kiang ih biak khal le zoh mumal lo vek ka um ṭheu. A thin a heng lo, nannih tu nan um ve maw ka thei lo. A si ngai ka ti, ka thinlung tein si ngai, ka ṭong suak duh lo, ka thinlung tein a si ngai ka ti ṭheu. Nan um fang le nannih tla cu bang. Delhi tla ka cu vek cu, rek a cu hi cell phone an buai tuk in upa le kha ti. Minu pawl inn ah hnaṭuan lo inn an um ih mi tlangval veng rak chat ciamco a buai taktak a ṭhen aw hman um cu. Kan i sa Thlarau Thianghlim hi cat bang lo in umpi a aw kan ngai ding sin. Zing tintin na thawh ve tein Bawipa Thlarau Thianghlim, nan lungawinak hi kawhhran mibur pawl kom ah si hlah seh. Nan lungawinak tangka si hlah, inn le lo mawṭaw si hlah seh. Midang na nupi pasal ah si hlah. Amah Pathian lawng kan lungawinak ding si. Amen. Cutikah thazaang thar na ngah ding. Na nunnak ah zumtu Pathian Thlarau ih a lo hruai tikah cun leitlun ah in Pathian in vision na hmuh theinak dingah cun Pathian aw na theih theinak ding, na thinlung ah ruahnak ah leitlun tisa khat thlumi kha a vuak khuai thluh ta ṭul si. Pathian lo vuak khuai sop sek sek in a lo vuak khuai thluh tikah cutik lawngah na thinlung ah Pathian aw kha na thei te ding. Na ruahnak, na hngat awknak, na sum le pai, na inn le lo, na mawṭaw ṭha, nu le pa, u le nau, na hngat awknak kawhhran pawl kom pawl ah khan hi pawl hi ruahsan ding a um nawn lo ti a thei zotu nan si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian in a vuak khuai lawngah amah ih revelation, divine revelation, Pathian lam ihsin lar awknak kha na thinlung ah a lut theinak dingah cun na thinlung sangka a khar thlumi leitlun tisa ih a luak khatmi kha a kholhfai thluh ih a khang thluh ta ṭul si. Cutik lawngah divine revelation na sungah lang thei ding. Bawipa, na thu siseh tiah nang hmu thei ding a si. Keimah nunnak te ti ka khan ṭheu kha. Ka nauhak lai Pathian kawhnak ka rak co zo nan keimah duhnak ka rak feh, ka nu le pa ih thu ka lung lo ih, Zawi thu hman ka lung lo, keimah thu hman ka lung cawk lo ka ti. Ka lung awk lo caan um lam. Cutikah Pathian ih vuak khuai tikah, Bawipa, kei cu keimah ka si nawn lo, nangmah si thlang seh ka ti theinak si. Pathian aw ka ngai theinak thlang a si. Kan thinlung hi a hak tukmi lai hi ti. Thinlung a nem bik tangdor zet pawl kha nan thinlung a hak zia cu maktara lungto vek sutkuai thluh a ṭulmi lawnglawng kan si. Divine revelation, Pathian ih larnak, Pathian ih tumtahnak planning nan thinlung a lang theinak dingah cun vuak khuai thluh kan ta kan ṭul ṭheumi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun ahcun, a si le, FCI vision ziangha kan neimi kan sim zo kha. Nangmah te tuihsun ah fiang tein na thei maw? Leitlun ka nun hi, Pathian ka biak hi, keimah tisa nomnak, lungawinak hrangah ka bia maw? Ka unau tawk kawhhran ah an um ih ka um ve ding. Ka nu tla um, ka pa tla um, ka rualpi tla um ti ruang kan si pang maw? Falam pawl um ruang kan biak tla si pang maw? Tuihsun caan ah Bawipa Thlarau Thianghlim ih i hruai si ti fiangte kan zate kan thei ding thupi mi si. Cumi ah na hnget a si, na nunnak kha fiangte na thei cun leitlun ah na tuahmi ziangkim hi Bawipa ih i tuahter duhmi si fiangte kan thei ding kha kan nunnak ah thupi mi si. Pakhatnak Pathian duh bik kan ti kha maw? Himi kawhhran ah nangmah na nun tikah kan duh bikmi cu kawhhran inn tumpi si lo, kawhhran hmin a si lo, kawhhran doctrine a si lo, thil dang a si lo, pawlkomnak hla a si lo. Kan duhmi cu amah Bawipa Jesuh Khrist si. Amen. Cutiah cun kan tumtahmi khal kan vision cu hitawk ah ziang si le, vision timi cu himi kawhhran sungah a nungmi kum 4 kum 5 na um tikah kumkhua ih tawk kawhhran na um lo khal le, nupi pasal na nei, tlawngkai pawl college nan kai kha si le, nan duh bikmi, the most you love, the most you enjoy, na nunnak na duh bikmi cu amah Pathian si dingmi kha kan hmuh ciami si. Amen. Cutikah na lungawinak kha midang parah si lo, financial ah si lo, success parah si lo, hlawhtlinnak ah si lo, amah Pathian na duh bik si cun zohman ih hnin thei lomi lungawinak na nei ding. Na u le nau pawl kumkhua an um ring lo, na nu le pa kumkhua an um lo, tlawngta pawl, na nu le pa in kumkhua rawl an lo son nawn ringring lo ding. Nanmah te nan din caan in zohman lo theipi lomi harsatnak nan ton caan in cumi lai ah Bawipa Pathian thawn pawlkomnak nan nei, relation, personal relationship nan nei lawngah cumi cu a hngetmi nunnak nan nei ding ih midang harsatnak nan tonmi hmuahhmuah kha nanmah ih harsatnak nan tonmi vek tongtu pawl thazaang pektu ding Pathian lo hmang sawn ding si. Cun kan ram ah cumi te ih na nung a si ahcun leitlun Pathian na duh bik ahcun leitlun ah lungawi lonak nan nei nawn lo ding. Mi lungawi lo pawl khi nan zoh si le Pathian nak duh sawnmi nei ruangah kho. Si lo maw tio? Kan duh bikmi kiang ih um cu nuam kan ti si tio. Si lo maw ti? Nan lungkim lem lo tio. A cungte lungkim nawn bang tio. Minung hi kan duh bikmi kiang ih um kan nuam kan timi si. Pathian na duh bik, Pathian thawn nan um tlang te a nuam ringring ding. Cumi kha hitawk kan vision si. Kohhran member zate hin Efesa hi duh hai seh kan timi si lo. Efesa hi duh tlak si lo, leilung men si, pal men ding si mi, leilung kan ram nei mi. Duh tlak sawn cu amah Jesuh Khrih si. Falam ṭong hmang kan sinak kha nan duh dingmi si lo. Amah Jesuh Khrih nan duh bik hi. Hna nan ṭuannak khalah cat bang lo umpitu. Mi lak ih na rualpi pawl nan lungdun tun tung tun lai ah seh, na mitthli tlak lai khal lungdun tun dah lotu Jesuh Khrih amah na neih ding kha, na duh bik ding kha kan vision si. Cumi na duh bik si khuitawk khalah fale te tlawng nan va kai, college nan thleng tik khalah phan ding zianghman um lo. Pathian lo thlah dah lotu, lo umpitu. Nang le kei kan kil thei lo, kan lo bawm thei lo, lo bawm theitu Pathian si. Na nu le pa, u le nau pawl a lo kil thei lotu, a lo kil thei lo lai fang khalah a lo kil theitu Pathian kha. Cumi na nei ding ih amah na nom awk ih amah na cen thiam ding kha, cumi cu hmailam khalah na nunnak a rah suah ding kan vision si tawk kohhran hi. A pahnihnak ah cun ziang si. A pahnihnak ah cun nangmah na duhdawt vekin a ti. Na innhnen duh aw pei, na duhdaw ve pei ti. Khalam ah mah le mah duh aw ti khi ti Laimi pawl cun sual ah kan ruat ṭheu ih ti. Mah le mah duh aw ti khi a va duh aw ve nan ti ṭheu maw khi? A sual maw mah le mah duh aw khi? Sual maw? Mah le mah hua nan um maw? Um e. Thei ti. Mah le mah an hua tuk in thawk ṭheu khi ti aw. Mah le mah duh aw timi hi a sual zawng duh aw, porhawk cu a man ah cu dang maw? Nangmah le mah na duh awk lo si le midang na duh thei lo ding. Na neih lomi midang na pe thei lo. Si lo maw ti aw? Nangmah le mah na duhdawt vek, na innhnen na duhdaw ve pei ti. Keimah hi nang kan nunnak kan fiang voi tampi kan hi Lai pawl ci self esteem hi Asian pawl American minung hmanah the lowest self esteem pawl an si ti research pawl social scientist pawl hmuhsuahmi si. Kanmah le mah ci tangdawr ten kan um ih ti kher khi te ti khi khi a lem ho ka false humility an ti. Hla kan sak le kei ci ka aw ṭha lo maw ka aw ngai lo na thu ra ngai men aw ti. Hla sak ṭheh ve ten kha nu kha ti mawi te la kha ti ti pang le ti. Hla sak thiam lo nu ti aw la thin heng dan cu mak mak ding. Aw ṭha lo nu ti aw la. Upa tla ti thu kan sim le kei cu thusim ka thiam lo maw thusim in pe ve ka run ti ve nik kei cun ti. Khawm ṭiak ve ten thusim thiam lo pa ti aw la thin heng dan cu mak ding. A ti taktak lo tinak si ka maw a an sawng men mi si. Self esteem mah le mah duhdawt ti Pathian in amah hmuihmel keng lo sersiam ih a lo duhdawt tuk man khung bik ih sersiam ih hmuah lo sersiam ruangah Pathian ih a hmuihmel keng sersiam mi si confidence level Pathian na nei ding si. Thlalang na zoh ve ten zing cin ten, "Wow, Pathian ka va bang ve," na ti ding. Come on. Amen? Amen. Na kiang um kha vun cibai hnu na Pathian na va bang nan thei maw? Come on. Come on, unau pawl, taktak Bible a si ko lawm tu Bible kan siar zo, naute kan hlan ca. Pathian in ziah, zawng vekin minung a tuah maw? Zo vek a tuah? Amah vekin a tuahmi si, nangmah ih nunnak ah a tlusa zo na mizia kha nangmah ih sinak taktak si lo. Thakpher na ruangah thakpher ka si na ti dah maw? Na sung a dok ruangah sungdok na si dah lo pi, si lo maw? Kha cu na mizia men, na taksa in na nunnak, na sual mizia men, na mizia khan minung sinak taktak kan ret ṭheu ruangah cumi Satan bumnak a si. Nangmah le nangmah na zoh awk tikah, wow, Pathian ih, I am God's image, nan ti thei ding thupi mi si. Cutik lawng na sungah a luangliammi Pathian ih duhdawtnak na sung ih luangliammi lawng khan nangmah thawi pehtlaimi na innhnen kha a luangsuak thei ding si. Nangmah le nangmah na duhdawt awk lo, na hua hluahhlo si ahcun midang kha na hua hluahhlo ding. Cun ah kan mit kar mi kan zoh tikah cun zawng ih zawng ah kan ti awk ṭheu ka ti ah. Pathian zawng vek, Pathian zohman a sersiam lo pi. A sia bik le ṭha um lo kan zaten. Cun ah zawng ih zawng ah nan ti le cun na Pathian in lo kawk ding kha. Kanmah le mah kan hmuh awk dan kha a dikmi thianghlim a si. Cun ah cun zumtu unau pawl, kawhhran sung kan rat tikah an ti, kanmah hi kawhhran thazaang laknak dingah kan khawm ding kan ti. Khatlam le khatlam kan tlan rero nan a umzia um lo. Crusade khilam ah kan feh, zarhkhat hrawng si cun, entertainment vek kan ruat ih ti, movie zoh vek ih khi stage show zoh vek fangin kan va ngai, wow, ngai nuam, a thu thuan thu tawite cu ka lung a sur. Kan ngai ṭha. Crusade camping ṭha lo ka tinak si lo maw? A ngaingai cu kan sungah Jesuh Khrih khai a mizia taktak a luangsuak lo tikah cun khai camping crusade kan kaimi hmuahhmuah reipi dai lo, zarhkhat zarhhnih hman dai lo. Tu ka voi tam tuk kan tuah zomi si. Cun nangmah sungah khai Jesuh Khrih Pathian hmuihmel keng na sinak le amah a mizia taktak kha a ṭhanglian i Pathian thawn pawlkomawknak nung na nei. Cuticun nangmah lamah na zoh tikah Pathian i very powerful, the most amazing creature, Pathian i sersiammi lakah a mak bik, a sunglawi bik, a duh bikmi le a mak tuk leitlun uktu dingah amah leitlun minung pawl par thuṭhentu ding, vancungmi pawl par tiang thu nan ṭhen lai ding a ti. Cumi sersiammi kha vision, Pathian i lahnak na sinak taktak kha lo hmu ding si. Divine vision ti tikah khinah mangmaraupi thil kha si lo. Thlarau Thianghlim lo hmuh tir Pathian thu i simmi vek i fiangte Bible na siar tikah nangmah te na i hmuhmi kha divine vision na rat tikah Thlarau Thianghlim pawl na hmuh tikah na i that thei lo ding, a ih man na hngilh sawn ding mi si. Rawl ei man na hngilh sawn ding, vah kha na hngilh sawn ding, khawmnak na ṭuan man na hngilh sawn ding. Pathian na biak tikah divine vision. Cun a cu Pathian thutak a hmu fiang zotu hin leitlun hi seherh ding zianghman an nei nawn lo. Divine vision na hmu lo ruangah leitlun ah motor ṭha, inn ṭha hrangah sun vuzan van hna kan ṭuan i kan fale te kha bawngbi ṭha hrangah kan lei tangka tampi cem kan siang lo, kan ui lo. Asinain Pathian i rawngbawlnak dingah cun kan fale te pek kan siang nawn lo nak si. Pathian thuthang ṭha ka hmuh suak keimah nunnak hla tawkah Pathian thu ka rak zir nain Pathian i hmuh fiangternak leitlun kan nun sungah voi 10 kha nung ding na thuthang ṭha hnak i sim ding dang thil ṭha zianghman ka nei nawn lo tinak si. Divine vision a hmuh tikah America ram i lennak sinak hi nunpi tlak, thihpi tlak si lo zia fiangtein hmuhter mi a si. Leitlun a mak bik, the most amazing creature, Pathian i sersiammi, amah hmuihmel keng sersiam. Cumi fiangtein hmuh tikah na nen hmuahhmuah nen ṭha. Tisa cu kan mitthli tlak lai hmanah na ruahnak tisa feeling khansa chiat lenglam ah na sim ding i, cutikah cun na mitthli tlak lai hmanah lungawinak luangliam na sungah liam liam ding. Duhdawtnak nangmah lo huatu, a lo thattu ding hman kha Jesuh Khrih cu divine nature a nei tikah, ziangahsile amah thattu ding cu kum 3 tiang an um tlang hmanah, "Hey, ka rualpa dah, my friend, do your job," a ti neta bik hmanah amah thattu ding hman kha a thinlung in sete hman a kawk lo, a thong lo mi a tawk khi lo ko. Cutluk kha sinak duhdawtnak na sung luangliam ding si. Amah thattu hrangah ka pa an sualnak an thei lo si ngaidam ding. Na in hnen duhdawt theitu riantu ṭha nan si ding kha. Hitawk kawhhran i kan vision cu ziang si ti le, kawhhran member zaten tuihnu lamah Laitlang ah ziang a cang nan hmu ko. Kawhhran ṭhenṭhek sung le kan hman huo tal bale vuak that aw thlung ngam in tiang, a hmuh hman hmuh aw paih lo, leng aw thei, rawl i tlang thei lo dinhmun ah kan thleng zo. Cumi dinhmun ah kan cang. America ram sung khla cumi hmuahhmuah nunnak kha kanmah pehtlaimi hmuah duhdawt thei, duhdawt thei lomi nei nawn lo. Cunah cun minung pakhat in minung huatmi a nei sile divine vision a hmu hrih lo tinak si. A thinlung kha tisa huatnak sal sungah a tang laimi si. Nan khualak ah nan hnaṭuannak company hnung sung khla mi relsiat hmang pawl tla khi maw, an relmi an sual tuk ruangah an rel tiah ruat hlah uh. Mi rel lo um thei lo an si ruangah mi an relmi si. Come on. Mi huatmi nei pawl tla khi an huatmi an sual tuk ruangah si lo. An thinlung kha huatnak sal sungah a tangmi pawl an si. Cunah cun nang cu hate free church kan si zo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung seh, kawhhran pawlkom seh, miphun seh, zohhmanh huatnak um lo, thleidannak um lomi, duhdawtnak Khrih ah Pathian hmuihmel keng sersiammi le a nunnak ṭuanvo tumpi pekmi kan si. Kan i kan nunnak cucu kan vision. Hi kawhhran i a fehnak dingah kawhhran building pawl cumi kan tuah theinak dingah hmanrua men an si, inn le lo pawl hmanrua men an si. Cu pawl ah kan buainak tlak thil zianghman um lo. Kan zaten Pathian hmuihmel kan sungah a ṭhanglian vivo i a rawngbawlnak ah kanmah thawi pehtlaimi hmuah duhdawtnak luangliam riantu ṭha. Cunah cun hitawk kawhhran rak lo cah ve ding maw? Hitawk ah room space um lomi cu gossip space um lo, FSI kawhhran sungah. Midang mawhsiatnak, there's no space for gossip or condemnation. Ṭuanpi, kawhhran upa ṭuanpi mawhsiatnak seh, relsiatnak hmun a um lo hitawk kawhhran ah. Midang huatnak hmun a um lo, relsiatnak um lo, thangsiatnak, midang mawhsiatnak um lo. Pakhat cio zumnak nan neih zetin rong nan bawl ding i, a riak cu kum khat voi khat Christmas zong a ra suak i, ṭhauhlanzi ṭuan tla nan rak men thei tiah. FSI ṭhauhlanzi ve Christmas lawng suak buk dih thla. Cumi pawl kha sila kan zaten a ṭawnṭai bik ihsin a cak bik kan timi kha Pathian rongbawl sawmdawl aw ton ding lawng a si. Amen. Jesuh Khrih ah kan zaten ṭhangtlang ding lawng kha kan si. A pathumnak cun cui dan pahnih Jesuh Khrih in thuthlung sunhlun san lai dan 600 leng lo kha dan pahnih in a huap ṭheh a ti. Cumi a nunpitu pawl nunnak i a rah suah dingmi cu ziang si le rongbawlnak a si. Thuthang ṭha simsuahnak dingah pathumnak cumi cu kan zaten kan tel dingmi kha kan zaten a nai maw, a hla maw, local ah maw, international ah maw, national level ah rongbawlnak dingah kan umkhawm ti fiangte kan thei ṭul. Hitawk kawhhran sung i kan umkhawmnak cu kan ti thei tawk cio in thlacamnak seh, peknak seh, kan inn hnenah kan sungsa seh, rongbawl ding i umtlang kan si fiangte kan thei ṭul. Hitawk controlnak, ukawknak timi um lo, thuneihnak, lalnak timi um lo. Rongbawl ding, Pathian biatlang ding um fangfang kan si, fiangte kan zate kan thei ṭheu. Cumi ni ah pathum kan relmi. Pakhatnak cun kan sut sal sile kan tawp thlang ding maw? Pathian na thangṭhat maw? Pathian na duh bik maw? Do you love God the most? Do you enjoy Him? Amah biak hi nuam na ti maw? Amah biak hnak nuam ti sawnmi na nei maw? Amah hnak i duh sawnmi na nei maw? Cumi cu ka lo sut duhmi a si. Cun ahcun kan zaten Pathian a duh bik, Pathian thawi um tlang dingah leitlun ah kan lungawinak dingah a ser ding um nawn lo ding khapi. Pathian ka nei zong ka lungawinak dingah zianghman ṭul betmi ka nei lo ti theitu ding. Pathian a duhdawtu innsang, bulpak, kawhhran pawlkom kan si ding kha. Hi kawhhran in Pathian an va duh ve. Pathian bia lo in um thei lomi, thawng lo thlak ding khal, lung lei hnuai khal Pathian bia lo in um thei lomi kawhhran nan si ding kha, zumtu nan si ding kha, cumi cu kan vision ciami a si. Nan fale te pawl tlawng nan kai, college nan kai te, nan fehnak kip ah Pathian a duh biktu, Pathian bia lo in um thei lomi nan si ding kha a si. A pahnihnak, do you serve? Do you love? Do you serve? Na pehtlaimi kha na mawhsiat maw si lo, na rian maw? Ziang na tuah theimi um, na innhnen hrangah, na kawhhran member hrangah na rian maw? Do you serve them? That's a question. This thusuhnak a si. Pathumnak, Thuthang ṭha kan sim maw? Kawhhran lenglam ah. Tu tla kawhhran mino tete tla Christmas project, Christmas operation tla homeless pawl hnenah kan feh ding. Rawngbawlnak tu hmaizarh tla fundraising, family dinner party tla an tuah ding kha in sawm zo i. Rawngbawlnak kan zaten kan tel keu ka lo sawm duh. Pathian hnenah kan duhmi dil ding kan si nawn lo zumtu pawl cu. Pathian in in tuahtermi tuah ding sawn kan si. Amen. Pathian a duhmi tuah lo, cutikah cun mangbangza na thinlung i duhnak hmuahhmuah khal kha thluasuah lo pe ding ti. Pathian amah na duh bik i amah i tuahter lo duhmi kha tuah la. Thluasuah kha na dil hman a ṭul nawn lo ho ko ngaingai cu maw? Dil aw ci thiang ko. Amah a ram le felnak hawl hmaisa law ti. Amah i duhnak kha hawl hmaisa la. Amah i ukmi si hmaisa la. Amah rawngbawlnak a tel aw la. A ṭulmi hmuahhmuah cu a tikcu te a lo pek thluh ding. Mangbang hlah. Amah in kam ciami a si khami pawl. Tuisun caan ah zumtu unau pawl, kan zaten cui kan vision, kan i kawhhran kan sinak in amah a duh bik i amah a rian i kanmah le mah kan hmuh awk dan ah a dikmi le kan kiangkap pehtlaimi maw duhdawtnak a luangliamtu si, kan pehtlaimi a riantu ṭha le leitlun hmun tintian ah Thuthang ṭha sim fehsuak vek theinak dingah tuisun kan simsuak in Pathian a thar kan zaten a thluasuahnak pek hram seh.